Tua hi achaina pen a kahin doh ding ahin, kei thu tamtah tam hi kadoh ji lou ahi kei in. Mihem tamtah hi, hinkho a hi ipi kabol ding ham tia na, kigilhah lou um chu, mi lasa them ho mu le thanom na, ahile le bolpeh them ho mu le thanom, mi bol jouse thanom a, ama athepna pen kihet lou ti jong hi khangdong tamtah um ahi in, ahi a chu hiche ho dinga chu ipi nasei nom u ham. Ajeh chu introduction a chu nasei hon tan na, why you choose makeup artist as a career na, jong hi option a koi thei hilou le, maybe you can encourage them by saying, "Follow your heart, follow your passion," ti na. Kei, literature student kahi na, William Shakespeare in asei chu le, "Blessed is the man who earns a living by his hobby," ti ahi na. Ibol, nang dinga chu makeup bol chu nathanom, makeup nabol teng le nakipa ji, sum jong namu ji na, inchen kisepna nanei. Ahile mihem khat chu, IAS khat hita henlang, office kai thase, anatoh chu kipah himhim hile na, ama bou chu leiset chunga mi vangse pen ahi na. Nang le kei, eiho ahi ve leiset chunga mi vangse pen chu. Ibol ho chu ithanom, ithanopna kah a sum jong kimu kit, min jong eipachat ti ho ahi na. Ahi a chu, nangnin in your own term, hiche eiho kihoulimna hin ve mipi ho hin tilkhou dingin phat kahin pe kit u ne, chaina dingin. Nang hin pan kit o. Kipa umin, last question chu, athupi mama jingin, mihem khat ho a dinga na, Pathen in talent jat chom chom eipeh u ahin, hiche talent eipeh na chung uva chu, ipi chu Pathen in eimanchah ham ti kihet lou khangdong tamtah i um diu katahsan in, chule chun, vangphatpi in, kei toh, naopa na Simeon, Pathen phattheibohna val in ka line hung kakimu man tan, kei nia kon a, thu mantam tah tah seidoh thei jong chu kahin neilou maithei u hijongle keima own experience a kona kahin sei ding ahin, ahin ve nungah khangdong jong chu jongle anu le apa te na, masang khanga hilou ahile, hiche makeup artist ti ho chu jongle kicheina lampanga chate ana phohna chu jongle, jat jat na lunggel ana nei a, hiche lampanga, lunglut lou ding ahi, lekha kisim in tia na, keiho dinga kasei nom khat aum e. Tuni hiche platform mangcha kahin sei nom in, kipa umin, PB a konin question ahung tan, hiche question kahin donbutna nom chu ahile, masang khanga chu ahile, nu le pa te hi lou kon jeh a, lou a jong nao anei jeh uva chu jongle, asam mo bom kei kei, asam lang, atol lang chang kei kei a na mo, sao a sao, ti ho vel, phone ve a kive tei tei, ti tabang na, chondan, eiho khang hilou, khang masa ho, tao te. Ana hi in, masang khanga chu, nu le pa te, eiho nu le pa te ho, ti tao te. Amaho masang khanga chu Pathen ana hou lou lai u na, tao te. Hijongle chun amahon chondan khat na ana nei jeh uva chu kichei ho hi, milim hou ho tabanga ana gel u khang ana hi in. Na oimo ding ahipon, tua hi, generation hi hung khangtou cheh cheh ahitan, chu dungjuiya chu, masang khanga chu nu le pa te ho hin, chate ho hi lipstick, anu a ahilou le, asam color ahung san a ahijongle apha prostitute ti dan diu a na, ana gel jeh u numei kijoh ahile numei khalah tia, club hall a che a pha. Hiti bouseh a khun a mi mit na ana vet na khang chu ana hi in, tu khanga vang hin hiche hin inchen jong asem mama jing in, keima own experience a jong kasei nom khat chu. Ken jong, insunga service neilou kahi uvin, hijongle keima panhatna jal le nu le pa te taona jal in, chule eingailu a, eihin support jing a, kalhahsam ni teng jongle eitilkhou thei mi phabep a konin, tuni in keima hard work dungjuiya jong hin tin, nu le pa chu tao tao henlang, eikitao tao jing henlang, ka hard work chu bol ta hih leng, imacha kan lou ding ahin, abona akithukhom jeh a chu tunia Pathen in hichan a hi eihin pui ahin, nu le pa ten, masang khang chu, gel ding ahi nai, hijongle aphat dungjuiya ki update thei mihem chu mi vangpha ahi e ti kasei nom in, hijeh chu, phat hung che che ding tu eiho khang sanga hi, mabana hi makeup line hi hung nasa cheh ding ahi tia jong kamu nalai ahin, tua hi keiho in, ni khat na kache doh uva ahile, wedding makeup ho a khu like 6000 starting a kamu ahile, like, Atam pen a kalah hi 20,000 kalah Kangpokpi a kachena chu pen chu kalah kha hin. One day a ga thei dinga chu jingkah khat na 20,000, 10,000 imu thei ahile chu na. Private teacher ho a chu 7,000, 8,000 asan jong um chu o. Niseh a daily work hi nalai na. Kakipah cha in, jong niting jong le khun min, i profession line ahi ta. Eihin ngaichat ting le chun i melso hi na ila i lungthim hi kipah ji, ama le, i sum mu ding jeh a jong chu hin tin jong le ahilou ahi jong le i thanopna ahi jeh a chu, i dammo sa sa jong chu kibol ngap thei nalai na. Jeh a chu talent ho hi, Pathen in mihem hi amo pipi ahi poi, i kivahna thei diu ti chu eihon i kikholdoh diu tina ahi in. Ti chu mi tamtah in, jobless lekha sang tah tah sim a na, mi tamtah jong aum in, jong le, ginchat lou a lekha an them lou khat jong chu talent khat, carpentry lang kahe poi na, makeup artist lang kahe poi, le, sam ta salon ta chom chom, salon a jong ta chom chom um ahi in, makeup artist um in, beautician line um in, hairstylist um in, ta chom chom um ahi in, cha jong chu, tua, tu khang a ti hi, dance kha na thei khop se, talent hi ama ma ding ta in, lekha vang hi na, sim lou di vang kati poi, at least 12 beh na, chu chu mun tin kam tin a i chi doh, like, India sung bou sa chu hung kivah nom lou mai thei na, masang hin khu chu sei thei ahi poi, na nop le, gam dang foreign a jong na chi nom thei ahi jeh a chu speaking vang hi apoimo in, chi hetna ding a chu like class 12 chan beh chu na pass ko te ding ka team in, ka customer ho ahi in jong le, makeup class a student ho koma jong ka sei ji in keima ta in jong, chilam panga hi na lut ding ta ahi a jong le, mo khala la, mo, nop chonna ding ahi lou a le, nu te pa ten le sum na hung sen na chu, kei koma hung jil a 10,000 ham kha bou hi chu, ahi vanga gampam a gajil ding ahi, lakh lang theng mai thei hi chu a, ahi vang chu kei koma chu basic a jil chu na, basic a jil chu ama tham khat a het na ding hi chu a, chu a ban a chi be nom a, sang ta a gei nom a ahi le, sum nei te dinga chu gampam a jong a jil kit thei na. Ahi vanga chu basic chu i het ahi le chun mi a hil ding ho a jong nom ahi in. Ti jeh a chu, chi eima, ona jong hi kivahna thei chu amalam hinkho a, sum le pai muna thei mong ahi ti a jong keima ona ka sei nom ahi. Na thasit lou a, na fel bou ahi le chu na, na toh toh jing thei ahi e ti jong ka sei nom in, tulai di ti chu occasion um lou ai, ti ta jong um ta lou, ti dan chu, season ta jong um ta lou, ti dan chu na. Masanga chu Christmas kum bou hi, masanga, abul pat langa kana sei banga chu Christmas season kum bou hi mi na kichai ji chu, sam kai jang ti ho vel na. Ta na kibol ji chu, chu bou se ana hi chu. Tua vang hi ahi ahi le, chate ho in, achate ho birthday aga man mai mai dinga jong ho na. Amaho jo kichai jo hita chu. Aban le, ate api kahe poi, anu apa vel na, man di ti ahi jong le. Amaho, he, mi jouse hi hoi di i dei u na, jong le, camera i kikou soh kei jiu, value hung het na ta chu. Tua hi khantouna in phat phat va hi, asia mang jong mi tamtah um mai thei in te na, eima het lou a chu jong le chu, kihoisah mana chu gajol dei teitei ding nu le pa le na, i, ka bui teitei ding tina hilou ahi e. Keima ngaidan khat na chu na, jong hi, nu le pa tika, jicha tika, kati ding na, jicha tika hoa jong hi, kisuhtheng chat chat na, jong le, phat kei cha a, nam pat pat ti ta. Chilam panga a um a, i ji a dinga jong lungthei um in tin na, ti ho vel in, ta chu cha nu le pa te hon ma ka lou a, tua hi, ka chanu in, amo um um sangin, ahilou a le chi, alunglutna hile ka jilsah thei ham na. Jong le, ka tha ahin dop thei ahi tia jong na gel khop set thei ahi tai ti, keima ona jong ka sei nom in, jong le, mabana, young generation na, nungah chapang ho a dinga ka sei nom chu ahi ahile, mo lam lam reels ho jong na Instagram ho vel ho jong ho i chei tu ahile, ahi en na. Mo lam lam a, mo khala la a, kiso nopna a man sanga chu, na bol khat chu na. Talent a na man tu ahile, sum muna a na pan thei na, mel hoina jong chu, sum muna a na pan sah thei na. Jong le, Hiche makeup line a chu tua hi, dekah na chu kihon, nikhat na hi, 1000 kalah ahile, khovei lang le khun, 2000 beh hung kila mai thei ta chu a. Hijeh chun a product jong aman tamin, chujongle aman dan ithem ahile, hiche a product chu, dekah na chu 50,000 man na chu ahile, nangin lakh lakh namu theina thil ahi, ti jong kaseidoh nom in, chujongle nu le pa in ana mat a jongle, tua nu le pa ten chate ho atilkhou nom kit chu dinga kasei nom chu ahi ahile, chate ho chu lekha service amu jou tapoi ti taute. Ahilou le ama chu lekha ahivanga asim jou talou na, ti jong mi um thei. Ahivanga thei jeh ham ang chu, 10 tha jong chu ahoise la abol a ahi a, ama akihambol ahile, 10,000 a tong chu ama a lakh lakh amu kit thei na. Hijeh chun mi na, athanop pou va ahile, chate ho imu pou pou lou ding, maicham ho vel a jong tilkhouna nei ji ding, ipi na thanop am tia jong na discussion in family a jong nei ji ngai kasa in, jong athanop mong ahi, athasit mai mai ahile vang chu na, abol lou a pha kasa in na. Hijongle athanom teitei a, phatah keicha hinkho hin manga, chuna kanu le kapa kakithopi theina ding ahi tia gel ho dinga vang chu na, opportunity hoitah ahi hiche makeup artist hi, keima jong kalunglhai sel in, kakisih poi in, kakichoose hoi sel e Pathen mina na. Chujongle keima ona jong kalunglhai sel e tia na kasei nom e. Kipah e, kitilkhou um mama jeng in na. Mihem hi ithanopna ibol teng nasei ma, dammo, iveiset itha um lou teng jongle ithanop jeh a chu itha um jeng jeh ahi na. Kei jong experience kahin bol in, thusei na them lheh jeng in kahin kipapi mama in, na thusei hin ngai mipi ho jong kitilkhou lheh ding ti katahsan in kei jong kakitilkhou lheh jeng e. I've learned so many things from you. May God continue to bless you na. Tuin Simeon a konin ga ngai te. Na, chi amasapen in chu young generation ho a dinga sei ding ipi ham thil amasapen in chi kasei masang chun example khat pe ing katin. Simeon, please, naha pao jep ding ham. Okay, okay. No, is a thing. Example khat amasapen in thil dang kasei masang in pe ing katin, ina het soh kei diu hin, Huda Beauty neinu, Huda Keten na. Ama khu i story kana ve in, tua khu i vet a hile, a background, old days a old memories ho, ahilou a hile, ahung kipat dan ho koima chan helou in direct in Huda Beauty ka ngaisang e ti jong tamtah um mai thei chu. Ahivangin kei khun ka ngaisang na khu ama personality toh ahung khantou dan khu ka ngaisang mama jing ahi in. Huda Beauty neinu Huda Keten khu ama khu i, ipi ham, dollar thomcha khat a hung kipan ahi in. Mun khat a company ham khat ana atong in, hiche company a chun fire ahin bol uvin, ama hi makeup lang a hin passionate ahi in. Makeup lang hi alung alut in ahivangin sum anei poi in. Hiche sum anei lou laitah chun a unu hin ijat dollar ham khat hi aholpeh in. Hichea kon chun i fake lashes na mitmul tu thu ho hi, hiche ho hi ahin launch masapen in. Chule hiche a launch ho chu YouTube a hin vlog abol jin, small, short video ho vel ahilou a le Instagram ho a hin reels ho hiti ti ho hi abol jin na. Hichea kona hi ol ol a hung khangtou a tua hi richest makeup artist ahi tan, ama hi world a dinga na Huda Beauty neinu hi. Hijeh hin ama hi ahung kipat dan toh, mi bang chan cha khat a, ipi ham dollar thomcha khat a hung kipat a, tua world a dinga richest ahi thei ahile, eihon jong ibol thei u chula, eihon jong ipi dia ibol mo diu. Chuchu ahi in. Chuchu ahile, example a kahin pe in. Tu khang a hi i vet ahile, kei jong chu chapang kahi in, ka lengpi ho tu tang in, ka generation chang thonpi ho a dinga thil tamtah seinom kanei in, ahivangin, ipi ham, kei a dinga jong chu, ipi ham, experience lou khat kasei ding chu, hithei lou ahi in. Experience isei ahile, experience a kona chu min jong a learn thei ahi in. Experience lou kasei a, kithipsah dehduh a, hiti ti kasei sanga chu, experience khat le ni a kona thil i kasei joh chu, phachom kasa joh in. Tu khang hi i vet ahile kasei dingin, ipi ham, Ka lengpi ho, ka generation changkhompi ho hi i vet ahile, nu le pa thusei ngailou, ahilou ahile, toh ding tham ding helou, mi a kona kidepend, mi money a kidepend, ahilou ahile, potdoh le, vadoh le, insunga thu ngailou, i toh ding tham ding helou, nu le pa kona bouseh kidepend hi, mi tamtah aumin, hichu hi i vet ahile, pohnat um mama jing ahi na, ajeh chu, amaho insung tahtah chu specific a kisei lou ahi na. Hitobang insung ho chu, hitia leng ho chacha chu i vet ahile, insung genthei chacha, anu le pa jong, ipi ham bazar a, ipi ham thil neo chacha joh a, ipi ham kitoudel, thinglhang natong ngen ho ahin. Hichu chu, amaho tobang ho ti tange, amaho tobang ho ti tange, toh ding tham ding helou a na um sang u chun, nanu napa lekha nasim lou ahile, nanu le napa kithopi in lang, nanu le napa bol lal khat chu bol lhu in lang, ahilou ahile, mun khat a natohna ding, thil neo chacha hi jing jongle, lha khat a 4000, 5000 cha earn na ding hi jongle, hol in lang earn tang. Ipi ti nanu le napa jong kipah in tin, chule nang na own a, hichea kona chu nahung ki build up thei ding ahi. Chule hiche kasei masang chun, thil khat gasei leng, eiho eimite mong mong hi, kineosah hi ibol nom pouvin na. Kineosah kiti hi ijou be pouvin. Mi Kolte, Kol gam a ana kiha um tho hijeh chun Kolte ho i vet ahile, lampi pam dou a, tolom lou vang kati pon na. Lampi pam a ipi ham momo stall ti tange, momo stall neocha jing a jong min income a chea kona jong studies, library ho a join uva, tuchun, atoh uva ahile jan le momos ho bang abol uva, metro station kom lah ho abol uva ahile, amaho le amaho jong insunga khalou a, nu le pa tong khalou a, amaho le amaho kivah ahitai, self tobang ahitan, nu le pa tong khalou a. Hitobang ho chu eihon jong ibol thei hin, tu di hin, gasei be leng, gal ho hung kipat a kon hin i gamsung hi khangtou mama jingin, ipi ham, nidang a ana um kha behseh lou. Tua gasei dingin, street food ho ahin, sorry. Street food ho ahin, street food ho jong thupi mama jingin, chunglang hile, nuilang hile, mi dukan mai ho jan a night market umlou ahijeh chun bazar lah ho dunga jong, ipi ham momo stall ho ahilou a le momos kiu kati poi, et cetera na, dei dei, bol thei ahin. Hichu neocha cha ga bol a jong, bol ding toh ding tham ding nahet lou sang chun, hichu chu ga bol in lang hile chun, naloi napai a khat in jong, namaichang in sei hile, namaichang in sei hih jongle, nanga kona jong kitilkhouna silent tah a nei thei ahin. Hichu chu hilouvin, eiho hi, inu le pa a kona bou kidepend, ipi ham, inu le pan ahol angah jing le, neh lou jing kiti tobang khat tobang ahin, mu avava ti ho hi, itam behseh uvin. Chule, ka line makeup artist ahi jeh chun, ka line langa ahung lut ta ding le, tu gal hung um jou a kon hin, makeup langa jong hin, i khangtou mama jing uvin, ka pahcha soh kei in na, makeup hung lunglut ho jouse hi ajeh chu, kei vang chu numei kahi lou jeh in, ipi ham, makeup ka ngaisang vang chun kei a dingin apoimo behseh kasa poi. Numei a ding dih dih hin apoimo na dan dan chu, i ga vet thei ahin, bazar ahilou a le, numei chu tam ahin na, seilou in jong kihe jingin, kin khat nache ding ham, naloi napai khat toh na mei mei a jong chu, i makeup, lipstick beh nakinu lou ahile, napotdoh lou ahin, chutabang chu ahin, nangma self naki makeup theina ding beh nahetna jong chu, basic beh nahetna jong chu, silou ahin na, tuin i gam u i akhantou dan dan chu, ipi ham, gamdang a gache a sum alakh alakh gasena chule, accommodation ho ahilou le, hotel, food, ipi ipi jat jat a sum lakh lakh gasen sangin, eiho gam a jong, ipi ham, naicha cha training center ho jong aum in, chule salon ho in jong, training ho jong akipe in, hichu hi, ka chankhompi ho, ka fellow chankhompi ho, toh ding tham ding neilou a mo um ho a dinga kahin sei ding ahin. Chu chun, makeup nalunglut uva ahile, ipi ham, Gamdang kache a, sum tah tah lou sa sa, sum tamtah sena, zero nahi sanga chu, thipchan in Lamka a jong, Churachandpur a jong hin aum in na, institution hoi tah tah aum in, hiche hi join in lang, chule na training nabol chai teng le chun, ipi ham i salon khal khal a tua jong earning bol thei. Tua u ngai a hi, ipi ham, freelance a jong natoh a, chule nangma own a, na in neocha, u ngai hi kapahcha in a in kom neocha khat a hi, ipi ham room a kisem a chulai a hi training ho jong abol ahi na. Hiche tobang a hi in khal khal kati poi, any place a nabol thei hi. Chu nakihon a thil neocha a kona, eiho hi neocha a kipat a sangtah gei hi ache ding dol tah ahi in. Eiho chu sangtah a kipat ding, khilhah ding ti ho hi alhangpi a i thought chu hin, i mind u hin na. Hijeh a chu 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 ha gel lou ding, thil, ipi ham, i mo um um a, i mo va va a, time waste ha bol sanga chu, lekha seh seh jong mihem tulai a koimacha success talou ahi in. Lekha na sim sim a, na degree bouseh na kikoi a, imacha na hilou sanga chu, thipchan in professional line ho khat a che in lang, ipi ham professional line khat a che in lang, hoitah in chepi le chun, hiche a kona chu, na hinkho, na kisem thei ding ahi ti chu, achaina kahin sei ahi. Kipa um e na. U ngai in ahin seina, le Simeon nao in ahin seina, kona kalahdoh nom chu ahile, ipi kilunglut jongle, lekha sim jong kihambol angai e. Tunia hi, lekha helou kihen lang le, mi lah ki confident jou lou te chu na. Min ipi hin lou teng, kithupi sa teng, smart teng kisem hen lang, min eiho teng kidonbut thei dan le, i confidence chu issue hi di jo na. Ahia chu, lekha jong het angai jin chu jongle, khantou toh dungjuia chu smart hetna lam kapao le changkang thet thet a jong um ji angai in, tuni kihoulim nau chu, kei jong motivate kahi na kakitilkhou in, kalung alut in, kakipah lheh jeng e. You guys are wonderful speakers. Ti, we have online ahin, offline a jong ta kihoulim u tin na, Pathen in phasah le, tuin, co-host pa na, ama phat ga piu tin, aman adoh nom khat le ni um le, hin dong in tin, conclusion lang khum kha na jong aman hin nei le kipa um in tin. Ale, kipa um in, nunga Ngainehoi. Ahin, ban teng le Pu Simeon Haokip. Ahin, aban teng le host nu ahin. Phat chai masang un ken jong question neo khat kaga dong nom in. Kei doh nom vang chu sao lou ding ahin, chomcha cha nei donbut lhon ding. Hichu question sao tah kadoh lou ding ahin, ajeh chu kei question doh sanga hoi jo le phatchompi thei diu. Nam sunga nungah chapang, ban teng le gollhang chapang hung khanglen ding ho ahin. Tamtah host nu a konin question hoi tah tah eidoh piu in, amasapen a dingin, nungah Ngainu ga doh nom chu, hiche makeup artist, makeup nahin bol a kona hi, mi ipi ham makeup nabol lah a, aman tam pen pen toh, aman lhom pen pen khat nabol khat nei don thei dem? Man tam pen pen a chu khat nei seipeh in lang, man lhom pen pen a chu khat nei seipeh. Wedding a hi jong le na, ipi a hi, wedding a hi jong le, ipi a hi jong le. Okay. Aman tam pen a na, keima hetna dinga chu 20,000 na. Ti Kangpokpi a kache wedding program ahin. Chu, anaote, a bridesmaid ho na. 20,000 vang val ding ahi e, chuni a kamu chu na. Ahivanga chu, ajat jat kahet lou in, ti vang 20 plus na, tha chu, hitia chu kahet jing ahin. Chulai Kangpokpi a, ama chu, amanu chu, insung family, phatecha hin veikol nungah phatah ahin, Singapore a um ahin na. Pha thei diu ham? Amin chu, amin chu kaga hai chu. Ka wedding kha customer na da ti tau de kha tam thou in te na kahet jou lou ahi, abala kahet kha mi chat hilou jeh chu. Chule ama chu Singapore a natong ahin. Chulai a chu ji nei dinga hung doh a, cha dinga chu ka che ahi in chute chu na. Hospitality jong ahoi in chute chu ba, 20 plus ka mu e, aban alhom pen chu Lovia na. Lovia Lhingneining toh Martha na. Amani jani ni. Jani ni man makeup nei bol hano ati chu chu. Kipa um e. Kipa um e, kipa um e. Aban na, Pu Simeon Haokip ga dong nge hoi. Ka het da hi in na, Pu Songbe ka gen ting. Atam pen a, atam pen a hi, Guwahati a da, ningkum a ka toh pat a, ka makeup nu, kol nu chu hung hi ding ahi. Ti ha, tua amaho jong chu family hi na, family a, abon uva ki makeup jing ahi in. Chuni vang chu kal li nga lampi ka la in na, mi ni ka hi hon in, ka assistant ho khat toh ka che hon in. Ajeh chu ka natohna te min a ka che hi na, ahivang a chu earning chu kei a di hi in ka earn pen chu, chu pen chu 27 baha khat i piu vin, abon a 30, sorry, 30 ho lhing di, ajeh chu, bahar a di jong extra travelling expense ho jong, abon a extra i pi hon in na. Chule, kol te chu ga sei ding in mi jouse chu achangkang, changkang lou um ahi na. Hospitality jong athem ve, aji di pa chu sap te hi in na. Decoration jong anal in, hospitality jong athem uvin, chule houpi jong anom in, main chu, pasal pa vang chu amaho accent toh eiho accent kitoh lou jeh chun agang ha bal in communicate ahah thim in. Chule alhom pen hi, alhom pen hi free ho khu alhom pen hung hi di. Aphai pe, kipa um e ipi le. Ning donbut lhon jeh in nachung lhon a kipa thu ka ga sei. Na ja thei am? Ka ja e. Ale, hiche, na dukan ti ta te. Na koi cosmetic thil tiu te na. Hiche ho lah a khu aman tam pen pen. Makeup na bol na dinga na chop man tam pen pen ipi ham, ijat ham ti chu nei seipeh thei dem? Ka makeup vanity box sunga ka sei. Okay. Makeup hi phat seh a kikhel ji hin na. Ti dan chu ijat chai phat le athah kicho a. Alui ho chu kikhel pepe ji hin ahivang a hi. Tuchan a ka choh lah a hi eyeshadow kong hung hi di hin. Huda Beauty an jou a ka sei nu, Huda Beauty eyeshadow ka choh chu na. 6200 man ahi. Oh. Kipa um e. Tun, nungah Ngaineihoi ga dong kit u te. Makeup box sunga um sung bou hilou le, outside ho jong ham? Hilou na. Hiche le. Makeup box sunga bou na. Oh. Kicheina a kimang phat na. Kicheina a kimang phat, aman tam pen pen kan. Makeup box sunga. Makeup box sunga, apalang a sei da, makeup box sunga na um ho lah chu. Flawless foundation na, 4900 ka pe, Japan ko hung hi di hi. Ale, kipa um e, aban cha ling katin, aban a ka doh nom chu ahile, nangni na het lhon ding khat chu, Kuki Wood Star in tuni nikho nangni hi guest a kou lo lhon na hi, ka ga sei chen nom in amasapen in hiche question ka lut masang in na. Hiche Kuki Wood Star hin, akitup le kidoi chu, Kuki film industry sunga hi actor, actress inei ho, aban teng le director, filmmaker, aban teng le producer, hiti ho hi promote bolna dinga hi kibol ahi ti chu amasapen a nei hetpeh lhon dingin kahung temin. Aban teng le behind the scene a hi Kuki Wood Star ho hung phao theina, alam le Kuki director ho hung phao theina film industry a, alam le, adang dang ho hung phao theina chu nangni nahi jeh a tuni nilhah a hi guest a na kikou lhon ahi ti chu ka ga seidoh nom in. Abul in jong kana seitan, ahoilou khat jong semhoi thei, ahoisa khat jong chu suhoi cheh thei nahi lhon ahi ti chu kana sei in. Ale tua ka question in, ga lut leng, tuchan a hi Kuki film hi, Kuki film a dinga hi makeup ijat vei na che lhon ta em, aban teng le na chena lhon film chu ipi ham, aban teng le album min chu ipi ham. Gospel a hihen, love song a hijongle, hiche chu nei hung seipeh lhon o. Chuvang chu ka he jou tapoi. Kei vang chu ka recall jou tapoi a. Tam vang chu tam thim ta in na. Gospel le movie hihen, chule i album hijongle na. Ahile, atam atam hi ti mai u te na. U Simeon asei chu tamtah kache tauve tin. Atamtah lah a chu, makeup a nachena a chu nom nasah pen na film album chu um thei ding ahi na. Hiche chu amin naga het thei ahile nei seipeh thei diu. A film min vang kahet poi. Ka gel jang a kache uvin, chuni chu anopna khat chu, ipi ham, thil hi shooting ho hi group a kiche ji tabang ahi na. Group a kiche ji hin anopna khat khu ahi ahile, ipi ham, director ahin, videographer ahin, chule makeup artist ahin. Every team, a team jouse a chu, ipi ham, abona communication ahung nop a, chule hung kihoi tah a hung kihou a, mai lei sel sel a na, i frank tah a hung kihou thei pa ho chu khu nop kasa e. Adang ho chu anom poi katina hilou tin na, hiche pen, hiche ni vang chu anom e, nilhah a jong tuni a kong ho akinei na, chule swimming pool ho a jong kakijep uvin, hiche ni vang chu nom kasa mong mong e. Ahile kipa um e, tua hi aumdan chu film khat, film tho ding khat chun director pa khat um chun makeup a nahin kou ham, ahilou le invite nahin bol ham teng le, sum le pai thu a hi kihoulhahna nanei masat u ham or hijat chu ahilou le kahung lou di, hijat chu ahi ahile kahung di ti nasei ji am? Chuchu nasei ahile ajat toh, nalah jat lhangpi khat toh nei seipeh leu chun phante. Chuchu, eiho hi, ipi ham pao kibang jong atam jo kikhat ji hi jeh a chu, ipi ham khou tet tet a jong kihou lou na. Ti dan chu ipi ham, khanpu a kinei, min kanei poi, ahilou le, kaboi e, hiti e, ati ahile, ipi ham, akigel khoh jin, abang le, anjo a kasei bang chun, anem pen, ka makeup man, anem pen chu free ahi kati chu, charity tabang a free a kana bol hi tam ahi in na. Ajeh chu, ei jong, ipi ti sei dam, kipan til ahi jeh a chu na. Thil hi, ipi ham, sum i ngailut behseh a jong le hin client atam poi. Mi hi, min i gel se nom jin na, ajeh a chu, ipi ham, chusang a chu, khanku kinei jeh a chu, khou tet tet a jong kisei lou hi nge, hijat nape nge ti uva ahile, abang le kinom jin, abang le ahimo behseh phat le chun en jong, ipi ham, akisei be jin na, chunung jui a chu deal kibol ji hi, khuti tah a chu, aman jong chu khat le ni a chu kihou lha jin, abang a chu kihou lha ji lou na. Tun, nungah Ngainehoi. Nang phat kaga pen tua question kabol lou chu nahet soh kei ding ahin, Pu Simeon avel a repeat um talou uvin. Nasei thei um ahile, ka question chungchang a chun neokhat nei hung seipeh le chun phante. Gospel hihen lang, love song hihen lang, film hihen lang le kahin bol doh hi, kasim thei tapon na. Uncountable dan na. Okay. Kakilah a jing in, Pathen lungset in. Kahin, kabol doh hi atam, atam mong mong tai. Keima het dan in jong. Okay. Ahile, makeup artist khat nahung hina a, hiche journey nahung na a hi, lampi nahin jot na a hi, nagentheina penpen mun khat toh, nanopsahna penpen mun khat. Word ni in nei donbut no. Nopsahna pen toh gentheina pen na. Gentheina pen chu, okay, okay. Kagentheina pen, genthei kakisahna pen chu, kahinkho jong katul lou hi na, chuni vang chu. Arunachal Pradesh a, snow lah a na. Shooting kache ni vang chu na, kakisih jong kakisih in, genthei jong kakisah in, chuni a chu katao jat jong chu simsen lou hiding katah na, chuni, hiche Arunachal Pradesh kache vang chu na, genthei kakisahna pen ahi e. Chule nop kasahna pen hile, tuchung, album, no, no, sorry. Film kabol uva, U Paulin kom toh na. Genthei a kapen kakisih poi ti, shooting kabol nau hi nop kasahna pen ahi e. Tun, Pu Simeon Haokip in nei donbut no. Tuni chana makeup kachena lah a, ha kasah pen chu le, genthei kathohna pen chu hile, March ham ha, March ham, April ham vang kahe tapoi na. Hiche lha, hoiche pen ham vang kahe tapoi. I hinglip khel a, ipi ham, hoilai pu ham khat, ahi, akho min jong chu kaga he tapoi. Hiche lai mun kache vang chu marriage ahin, kache vang chu kahinkho dinga genthei kakisahna pen ahitai. Ajeh chu, kache lang uva jong hin, hinglip lampi ho chu, ana ve ho jousen ahet soh kei ding ahi, anop lou chu. Ipi ham, TI a kache u hin, mi jouse kitou khom tai chu ahi. Chule, lampi jong anop lou jeh chun, abang le alhu dih dih jin, hitin aum jin, go ju jeh chun anao toh hile. Ipi ham, kahina mong mong a kichat kathoh thei behseh lou ahi jeh chun, kadip kakitop lhum kei in. Amun kalhun in jong kamang abang jing nalai na. Chulai chu genthei kakisahna pen ahitai. Kaka diu ahi na mun kalhun a jong, lampi a jong kaka diu ahi. Ajeh chu jan khang a kitravel ahi jeh chun na. Sun ho hile chun neokhat kholou ahi. Jan khang baro lah a jong hinglip kipha nailou ahi na. Jeh a chu kakichat dehset ahi. Hichu ahi. Kasahna pen hi ahile. Anjo a kasei chu hi jing tai. Ipi pen ham ba am bang hi. Chulai a kasei pen chu na, Geljang a pen chu chu ahi jing. Ahile kipa umin, tuna chaina kei dingin, question khat kaga bol nom kit in. Achaina kadoh nom pen chu ahile, mi hi ahung dungjuiya, alhangpi khat na hi rate nasem lhon am? Ahilou le, ahung dungjuiya, amahon demand dungjuiya chu aman hi nalah lhon am nakoma hung hi ti kaga dong nom e. Kei ban, keima toh nao Simeon a chu kibang lou maithei ahin na. Kei ban kalah dan chu hile, tekah na chu mi khat chu i in a ahung a ahi ahile. 1000 kalah na chu, 1000 kalah na, kitup jal a kalah ahin aban le, kei, ama in muna home service tabang a eikou a ahile, 1500 kalah ti tabang na. Chujoh ahilou a hijongle, mi group a ahile, family a hung hi ding le, keiho mi hijat kahi uvin boi, 1000 nalah na chun hijat hi neibolpeh uvo atia le, a demand dungjuiya chu na, kahi discount kabol kei. Tun Pu Simeon ga dong ni. Kibang bang tho e. Okay. Pu Ngai lah dan na, kibang bang tho chu. Hiti ho kadoh jouse chu viewers hon ahet nom diu, nam mipi ten ahet nom diu. Hiche le aban teng le, hiche tobang hi aum thei ahile, ken jong bol ing kate. Tobang a hi amahon jong sum hijat chu lah uva, hijat chu amu thei leu, kei jong pang ing kate, kei jong hiche line hin, hiche lampi hi jon ing kate ti. Mi tampi ahe nom um di. Ga doh hin, kipa um e. Pipi um talou ham? Okay. Pipi um pon in. Program hi achaina lang iman u ahitai. Ahin, kachai nom lou hin alain. Ajeh chu nom kasa mama jeng in na. Thum toh iga kihou khom u chu. Kei jong, na journey ho nasei uva, natoh na ho uva kona kijilna thei tampi kahedoh in, kamudoh thei in. Kei bon phatchomna kanei thei ahile, hitobang lampi a lut thei dinga a stage hi nalai ti mai u te na. Akum toh kitoh a hi nalai ding ho chun, thuman tamtah tampi naseidoh uve ti akihedoh thei in. Hichun nachung cheh uva avel in kipa thu kaga sei in. Aban teng le, i meeting uva kona i program u Pathen in phat pha eipeh uva, tua khatvei a dinga chai thei a i um jeh un, ima jouse bol thei, eisem pau Pathen chu avel in thangvahna iga pe kit un. Chuteng le, tuni lhah phat na Pu Simeon ahin, nungah ngai nei hoi nahiuvin, ban teng le host nu Pipi nahiuvin. Na phat manlu tah u neiga peh u hi loupi kasa mama jeng in, ajeh chu, kei a ding seh ahilouvin, nam mipite ding ti nge kati na, nam mipite a dingin aloupi mama jeng in, kei a dingin jong aloupi in, aban teng le Kuki Woodstar team ho a dingin jong aloupi mama jeng hijeh chun, chung cheh uva avel, som avel jan kipa thu kaga sei in. Tunung tuban teng le, natoh nau, thilbolna ho jouse a, Na lolhinna ban uva, Pathen in lolhinna na pe soh kei jiu hen lang. Phatthei na boh u hen lang, na umpi jing u hen lang, na malam hinkho uva lolhinna mu jing un ti chu, Kuki Wood Star a kona ka deisahna thu ka ga pon in tin. Chana hi, i chai diu jeng talou ham na. Kipa um e. Na boncha chung uva, ka kipa e vel vel in. Kipa uve. Special thanks to Simeon and Ongai. May God bless all of us. Thank you. Good night. Thank you. Good night.